Asile kan Pathian biaknak hram kan thawk hna lai i nihin chan tiang zong damnak a kan petu Pathian a hmasa bik ah a min thangṭhat um ko seh. A hmasa bik ah sawm kan duhmi hna cu nihin Bawipa ni thiang ni ah tlangrai ṭhalo zawtfahnak COVID-19 ruangah kan biakinn thlahnih chung kan phan kho ti lo. Sihmanhsehlaw kan member dihlak Bawipa nih a kan kilven. Kan pastor te Bawipa nih damnak a pek hna. A biakinn in Pathian bia chim kho dingin lam a hruai hna. Tuzing caan zongah hin sawm kan duh ko hna. Chungkhar ah Pathian he pehtlaihnak nun a neimi tampi nan um lai nain WACCC nih hi bantukin online in pumhnak a neihmi caan te ah hin cun nan chungkhar tein hi Pathian bia le hi hawikomhnak pumhnak Pathian thangṭhatnak hi hmang cio dingah kan sawm hna. Pathian bia ka rel lai i ka rel dih tikah keimah nih thla ka cam te lai. Thla ka cam dih tikah kan fale nih Pathian thangṭhatnak hla ah kan hruai lai. An sah dih tikah ka dir ṭhan lai i thawngṭhannak tlawmpal te ka neih lai. Cu thawng ka thanh dih tikah Reverend Van Cung Ling nih zapi caah thlacamnak a neih lai i cu dih cun Pathian thangṭhatnak solo kan ngei ṭhan hna lai i Pa David sinin a si te lai. Cun Pathian thawngṭha lei ah kan lut hna lai i Reverend Pa Hrang Hung Pathian thawngṭha chim dingin caan a la te lai. Pathian bia kan zate in relṭi hna usih. Johan thawngṭha 15 16 relnak 33 in ka duhnak zawn tiang ka vun rel lai. Nannih nih keimah he nan i pehtlaihnak thawngin lungdaihnak nan hmuh nakhnga hihi kan chimh hna. Vawlei nih hin harnak an pek hna lai, sihmanhsehlaw ṭih hlah u. Vawlei cu ka tei cang, tiah a ti. Vawlei cu ka tei cang, tiah a ti. Pathian sinah thla kan cam hna lai. Hallelujah, dawtu Pathian Bawipa, a hmasa bik ah na min thangṭhat um ko seh. Na fale zawn ruah tlak lo le dawt tlak lo na kan dawt peng, nan harka na kan tenh i zarkhat chung zong Bawipa kan umkalnak le kan ṭhutnak, kan rianṭuannak cio ah nangmah lam na kan hruai. Nihin nangmah nih thiang loi a simi zong dam le lawm tein na kan phakter, Pathian Bawipa kan i lawm tuk hringhran. Nihin ah hin Bawipa vawleicung pumpi nih ka Pathian a hmaanmi nu le ni zong kan i dam lio ACCC zong Bawipa chungtling tein na kan hmanter caah Bawipa na min thangṭhat ko seh. Tu zongah Bawipa ka Pathian nangmah thangṭhatnak biaknak hram kan thawk cang lai i kan nunnak kan zeizong vialte hi nangmah ta a si bantuk tein nangmah nih ring kan hmang hram ko tiah zaangfah kan nawl. Lelthiang kan sak lai ding siseh, na sin thla kan cam lai ding siseh, na salpa nih Bawipa na bia phuan lai ding siseh, Thiang Thlarau nangmah nih chimtu ngaitu karlak ah Bawipa Thlarau in kan bawm law lam kan hruai ko sawh ti zaangfah kan nawl. Kan nunnak kan chan program vialte na kut ah chan in Fapa Jesuh na min chungah lunglawm tein thla ka cam Pa Pathian. Kan fale Pathian thangṭhat sak kan sawm hna. Hringtu nu le vialte Happy Mother's Day. Hmasabik ah hi bantukin hringtu nu le ni zong dam le lawm tein a kan phakter ṭhantu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Hringtu nu le vialte Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Hringtu nu le vialte nan fale nih hmaka hin upat hmaizahnak kan in pek hna. Bawipa nih ngandamnak tlamtling le nunsaunak thluachuah in pe ko hna seh. Chungkhar i pa bik nan zohkhenhnak ah pa bik caah bochan awk tlakmi nupi ṭha le fale caah zohchunh awk tlakmi hringtu nu ṭha si zungzal u law rualchan cingla vialte hna caah a thlummi le remnak a lentertu nu si zungzal hram ko u tin thlaza kan in campiak hna. Atu cu kan Pathian biaknak hram kan rak thawk hna lai i kan zapi tein holh in ka chim kho lo timi hla khan Pathian kan rak thangṭhat ṭi hna lai. Bawipa thangṭhat hi a nuam i a hmaan. Chun le zan in Bawipa thangṭhat tuah. Thangṭhat a duhmi kan Pathian a si. Thangṭhat Bawipa. Zing caan ah, sun caan ah, zan caan zong ah. Bawipa cu thangṭhat tuah lunglawm in. Bawipa fale nih Bawipa thangṭhat u. Amen. Kan chungkhar tling in lawmhnak zai hlah he Bawipa hmaiah kun in bia u sih. Kan chungkhar damnak kan thluachuah hram cu thangṭhat zai hlah. Zing caan ah, sun caan ah, zan caan zong ah, Bawipa cu thangṭhat tuah lunglawm in. Bawipa fale nih Bawipa thangṭhat u. Amen. Kan taksa thinlung kan thlarau caah lawmhnak si ṭha Bawipa thangṭhat u. Van khi a ser i vawlei kha a uk. Bawipa thangṭhat. Zing caan ah, sun caan ah, zan caan zong ah, Bawipa cu thangṭhat tuah lunglawm in. Bawipa fale nih Bawipa thangṭhat u. Amen. Jesuh keimah a ka dawt caah vailam tahnak kha a huat cang. Keimah tlen awk a dawtnak kha a hawl i ka chim kho lo. Bawi Jesuh dawtnak a vel kha ka hmu ka ing ka chim kho lo. Amah a dawtnak a dang caah hawl in ka chim kho lo. Keimah ka lu nunter awkah ngeihchiat sifahnak kha a huam. Thinlung sin an thinlung sinah a sifah ka chim kho lo. Bawi Jesuh dawtnak a vel kha ka hmu ka ing ka chim kho lo. Amah a dawtnak a dang caah. si kho lo. Ka Bawipa hnangamnak ka hmu. Pathian sinin a ka halpiak. Thisen sungin a ka tlen cang. A holh in ka chim kho lo. Bawi Jesuh dawtnak a vel kha ka hmu, ka ing ka chim kho lo. Amah a dawtnak a tam caah holh in ka chim kho lo. A ka nei tikah ka lawm i dinnak ṭha kha a ka pek ko. Ruahchannak a ka pekmi kha a holh in ka chim cawk lo. Bawi Jesuh dawtnak a vel kha ka hmu, ka ing ka chim kho lo. Amah a dawtnak a tam caah holh in ka chim kho lo. A ka ser ka in nihin ni tiang a ka cawm zungzaltu. Ei awk din awk hnipuan ṭha tlamtling thluachuah petu hi vawlei cung harsatnak chungin a ka bawm zungzaltu. Lamhruaitu le huhphentu teinak thazaang petu amah kan tak ding in micheu nih ral ka tlerh hna hmanhseh. Bawipa na dawtnak sung cu ka zaamtak kho lai lo. Aho nih dah Khrih dawtnak he cun a kan ṭhen khawh lai? Thihnak nih maw siseh, nunnak nih maw siseh, ahohmanh nih ṭhen kho lai lo. Khuaruahhar duhdawtnak, a nunnak tiang pek in khamtu Bawi, lianhngannak sunparnak kaltak in misual bik keimah khamh awkah ṭhen khawh lo duhdawtnak, a nunnak tiang pek in tlantu Bawi, harnak le rawlṭamnak si hna seh, hremnak le temhinnak siseh, ṭhen khawh lo duhdawtnak. A ka ser ka in nihin ni tiang a ka cawm zungzaltu. Ei awk din awk hnipuan ṭha tlamtling thluachuah petu hi vawlei cung harsatnak chungin a ka bawm zungzaltu. Lamhruaitu le huhphentu teinak thazaang petu amah kaltak ding in micheu nih ral ka tlerh hna hmanhseh. Bawipa na dawtnak sung cu ka zaamtak kho lai lo. Aho nih dah Khrih dawtnak he cun a kan ṭhen khawh lai? Thihnak nih maw siseh, nunnak nih maw siseh, ahohmanh nih ṭhen kho. lai lo, khuaruahhar duhdawtnak. A nunnak tiang pek in khamtu Bawi, lianngannak sunparnak kaltak i misual bik keimah kham awkah chim khawh lo duhdawtnak. A nunnak tiang pek in tlantu Bawi, harnak le rawlṭamnak si hna seh, hremnak le temhinnak siseh, chim khawh lo duhdawtnak. Ho nih dah Khrih dawtnak he cun a kan ṭhen khawh lai? Thihnak nih maw siseh, nunnak nih maw siseh, ahohmanh nih ṭhen kho lai lo, khuaruahhar duhdawtnak. A nunnak tiang pek in khamtu Bawi, lianngannak sunparnak kaltak in misual bik keimah kham awkah khawh lo duhdawtnak. Nunnak tiang pek in tlantu Bawi, harnak le rawlṭamnak si hna seh, hremnak le temhinnak siseh, khawh lo duhdawtnak. La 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 la. La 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 la. Hallelujah. Zapi te Bawipa thlacamnak an rak pe hna usih. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantuk in leicung ah cawmnak khim in ni rawl in kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. Kan i lawm tuk hringhran. Kan fale zong Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Amah ah nun a pemi nan si zungzal khawh nakhnga caah Thiang Thlarau nih lam in hruai hna seh law in bawm peng ko hna seh. Thawngthanhnak tawite ka van nei lai i biakinn kan phanh khawh lo nain Pathian mi le fa hna nan thinlung, nan ruahnak, nan sining vialte ah Pathian aw nan theih i cheuhra cheukhat in siseh, thawhlawm in siseh, biakinn caah siseh, thazaang dernak zeihmanh nei loin nan pek, nan chaw nan va kan hmuh tikah kan i lawm tuk. Petu nan dihlak cungah Pathian nih a thar in thluachuahnak in pe ko hna seh. Kan hnu chungah cheuhra cheukhat kan hmuhmi hi thong 20 le thong li le fang riat le pia kua a si. Thawhlawm hi 960 le fang ruk le pia 60 kan hmuh. Biakinn caah hin 150 le fang sarih a si. Kan i lawm tuk hringhran. Petu vialte hna hmailei caan ah Pathian in nan rianṭuannak ah hlawhtlinnak he lam in hruai hna seh law amah ram kaunak caah in hmang chinchin ko hna seh ti zong kha vun chim than ka duhmi a si. Cun WACCC nih cikcin thlacamnak a tuahnak a rong hnihnak kan phan. Zion sang zan zan in kan dih kan i lim. Tu zan in thok ṭhan ding a si caah khan Kanan sang in cikcin thlacam kha tu zan in thok a si lai ti zong kha hika hmun in thong kan in thanh hna. A theimi nih nanmah le humsel innpa chakthlang te zong kha thawngthanh khawh le chimh khawh rak zuam cio te hna u ti zong kha hika hmun in sawm kan duh hna. A si ahcun atu ahcun zapi ca thlacamnak kan neihnak can si lai i Reverend Van Cung Ling thlacam ding in kan sawm. cin thlacam hna usih. Dawt awk tlak lo misual mipal a kan dawi i kan nunnak ngeitu Bawipa na cungah kan lung aa lawm i Bawipa na min kan in thangṭhat. Ni zanlei caan zongah hika hmun ah hin nangmah na min hmunkhat te ah thangṭhat ṭi a sunglawimi nangmah thangṭhatnak caan ṭha caan sunglawi chungah nangmah biak khawhnak caan ṭha caan sunglawi na kan hmantermi na dawtnak cungah lawmhnak bia kan chimmi Bawipa na min cu zungzal in thangṭhat si ko seh. Ni zanlei caan tiang damnak ṭhawnnak na kan pek i kan kiang kan kap ah ṭihnung ral a simi kan nunnak caah ral a simi le kan nunnak thihnak chungah a kan phakpi khotu thil tampi ummi hna chung zongin na kan kham i na hmaika na kan dirter. Hi vawlei cungah sunglawi tein kanmah le kan si khawh tawkmi nunnak le sining chungah nunnak caan ṭha hman khawhnak caan ṭha caan sunglawi na kan pekmi na dawtnak na velngeihnak zeizong vialte kan ruah ṭhan tikah Bawipa na cungah lawmh loin kan um kho lo. Bawipa na min cu zungzal in thangṭhat si ko seh. Biak awk tlakmi Bawipa nangmah na caah nangmah kan lungthin kan nunnak dihlak in an bia khomi an bia thiammi kan si khawh nakhnga ding caah kan nunnak dawnkhantu a simi thil ṭhalo zeizong vialte sualnak palhnak kanmah le kanmah kan i bochannak le kanmah kan nunnak le kan ti khawhmi cungah ruahchannak kan chiahmi vialte kan kaltak khawh nakhnga ding caah na sinah thla kan cam. Nangmah nih pek na kan duhmi nunnak le sining chungah nunnak caan ṭha a thar in kan hmuh ṭhan khawh nakhnga ding chungah kan Khrihfabu kan nunnak pumpak cio kan nunnak hi lam kan hruai hram law nangmah aan lawmhter i na duhnak zeidah a si ti kha hmasa bik ah chia in nifatin te nunnak ah rianṭuannak ah sianginn kainak ah tonlennak ah nangmah dawtnak a langhter khotu zumtu ṭha pakhat cio kan si khawh nakhnga ding caah na sinah zaangfah nawl in thla kan cam. Ni ni zingka zanlei caan ah hin maw Pathian na hmaika lawmhnak biachim in thla kan cam. Hringtu nu le hna upat pek ni sunglawi tein Mother's Day zong tuah khawhnak caan ṭha caan sunglawi na kan pek i nu le vialte kan nu le vialte an dihlak cungah na thluachuahnak a cungin an cungah hmunhter hram ko ti Bawipa na sinah zaangfah nawl in thla kan cam. Nangmah nih fanu fapa hna ca thlum al chin lengmang in innchung khorkhar ca bochan awk tlak i innchung khorkhar a lumsattertu na sunparnak a langhter khotu nu le ah hmang ṭhan rih hna law maw Pathian ngaihchiami hna nih lunglawmhnak an hmuh i thazaang a dermi hna nih ṭhawnnak an hmuh ṭhan khawh nakhnga ding caah nunnak sersiamtu na kan pekmi kan nu le vialte an dihlak cungah na thluachuahnak kha an cungah hmunhter hram ko ti Bawipa na sinah zaangfah nawl in thla kan cam. Ni ni zanlei caan zongah maw Pathian damnak ṭhawnnak na pekmi hna nu le vialte hika hmun ah ummi si hna seh hmundang ka dang i um ciomi nu le vialte hna zong damnak pe hna in chantlung chanchuak tein lunun ngandamnak pe hram hna law lungnuam ten hi vawlei cungah na thluachuahnak rel thiam in nun thiamnak nun khawhnak caan ṭha caan sunglawi run pe hram ko hna tiah Bawipa na sinah thla kan cam. Hi vawlei cungah kan chuah tikah na kan dawtnak kan hngalh khawh nakhnga ding caah a sunglawi bikmi zohkhenhtu nu ṭha a kan pe i nu sinak chungah mu Pathian a kan hrawmtu kan Pathian nunnak na kan pekmi nu le cungah lawmhnak bia kan chim. Fanu fapa le hna zong nih hringtu nu le hna cungah dawtnak a theithiammi, dawtnak a langhter khomi, a hngal khomi fanu fapa Khrihfabu chungah tampi an um nakhnga ding ca le nu le dawtnak chungah an nunnak hi Pathian nangmah dawtnak hmuh chin khawh nakhnga thluachuahnak pe hram ko hna ti zong na sinah thla kan cam. Nihin ni bantuk Mother's Day nu le ni caan hman a si tikah a cheukhat nu le pa u le nau hawikom hna pakhat cio hna an nunnak ah nu le hi vawlei cungah an um ti lo ruangah ngaihchiatnak he mitthli tlaknak he caan a hmangmi u le nau tampi an um hna lai. An caah Bawipa na sinah thla kan cam. An dawtmi an nu le hna hi vawlei cungah hmu kho ti hna hlah hmanh sehlaw hi vawlei cungah an chuah tikah hringtu nu sinak chungin Pathian nangmah nih na semtermi hna dawtnak kha a thar in an nunnak hnemhtu ah canter hram law an ngaihchiatnak an lungkuainak zeizong vialte cungah hin Bawipa nangmah dawtnak in run hnem hram hna law ruahchannak thar run pe hram sawh ko hna ti zong Bawipa na sinah thla kan cam. Dawtu Pathian Bawipa nihin ni caan ṭha caan sunglawi na kan pekmi caan chungah na thawngṭha bia hrawmnak in siseh na sinah kun in thla kan camnak le thangṭhatnak hla kan sakmi kan tuah kan sermi cheuhra cheukhat peknak in thawhlawm thawhnak in kanmah le si khawh tawk in Khrihfabu ca nangmah ca Pathian kan nun kan i pekmi zeizong vialte hna hi a nung in pekchanmi raithawinak bantukin Bawipa le Pathian kan cohlan piak hram law nangmah he kan i pehtlaihnak ah sullam thuk chin lengmang in hram fek chin lengmang in kan thlak khawh nakhnga ding caah kan nunnak lamhruaitu kan nun sersiamtu ah an can khawh nakhnga ding caah na sinah thla kan cam. Kan nunnak kan sining zeizong vialte nih hin Bawipa nangmah he naih chin nun zeidah na duhmi kha zeidah a si tiin kan nunnak dihlak in hmasa bik ah kawl i a chia khawhmi zumtu ṭha kan si khawh nakhnga ding caah le hi vawleicung kan nunnak ah sullam ngei tein kan tonmi thil ngaihchiat lungkuainak thilrit lunglawmhlonak zeizong vialte hna hi tei khawhnak ṭhawnnak a kan petu Bawipa nangmah chung lawnglawng ah a umnak zong kha pakhat cio kan nunnak chungah kan hngalhter hram law ruahchannak a ngei lomi hna nih nangmah ruahchannak a thar in hmuhter hram ko hna ti na sinah thla kan cam. Ngaihchia lungkuai mithi tlami hna nih nangmah sin a rami hnemhnak in Pathian harnak ngaihchiatnak vialte an tei khawh nakhnga ding caah na sinah thla kan cam. Hmailei ca zeitindah kan nun lai tiah lungretheih khuaruahhar vansang in ummi hna an lungretheih khuaruahhar vansannak vialte hna nangmah sinah ṭhum in nangmah na hmaika kun in an thilrit zeizong vialte an i ṭhumh thiam nakhnga ding caah le nangmah nih na pekmi hna hnangamnak daihnak lunglawmhnak kha a thar in an hmuh khawh i an tinco khawh nakhnga ding caah Bawipa na sinah zaangfah nawl in thla kan cam. Nihin zanlei caan ah dawtu Pathian Bawipa nangmah dawtnak chungah lam na kan hruai i hiti bantukin na hmai ka kun in nangmah na min hmunkhat te ah thangṭhat ṭi khawhnak caan ṭha kan hmuhmi cung zongah na cungah lawmhnak bia kan chim. Hmailei hi Khrihfabu biakinn chungah minung tampi chuak ṭhan in hmunkhat te ah nuam tein nangmah na min thangṭhat ṭi khawhnak caan ṭha caan sunglawi kan hmuh ṭhan khawh nakhnga ding chung zongah Bawipa kan zaangfah hram law hi vawlei cungah kan nunnak ca ṭihnung ral a simi zawtnak ṭhalo a chuakmi zong hi Pathian tei khawhnak na kan pek nakhnga ding ca le nangmah nih lam na kan hruainak thawngin damnak ṭhawnnak hi vawleipi nih a thar in kan hmuh ṭhan khawh nakhnga ding ca le na sunparnak a thar in a langh khawh nakhnga ding caah nangmah lila run i phuang law rian run ṭuan hram ko tiah Bawipa na sinah zaangfah nawl in thla kan cam. Ni caan tiang na kan dawt na kan umpi na kan lam na kan hruai na kan zohkhenhnak cungah lawmhnak bia kan chim. Kan sual kan palhnak le colo Bawipa kan ngaithiam hram. Nangmah na duhnak chungah a nung i na duhnak chungah na duhnak a tlinter khomi zumtu ṭha kan si khawh nakhnga ding chungah kan nunnak hi kan sersiam hram law kan tonmi thil zeizong vialte nih hin nangmah dawtnak a thar in kan hngalh chin khawh nakhnga ding caah le nunning thar sining thar ah maw Pathian nangmah dawtnak thawngin a nung khomi zumtu kan si khawh nakhnga ding chungah kan bawm law kan zaangfah hram. Nangmah duhnak kan nunnak chungah tlinter hram ko tiin kan nunnak kan sining kan Khrihfabu kan nunnak le zeizong vialte na kut chung kan in pek. Na kan dawtnak cung lawmhnak bia kan chim. Khamhtu Bawi Khrih bochan thla kan cam Bawipa Pathian. Amen. Kan i lawm tuk hringhran. Zapi ca thla kan campiaktu Reverend Van Cung Ling cungah kan i lawm. Pathian thangṭhatnak in caan caan kan pe ṭhan dih lai. Pathian hlasak dingah David Jesuh min kan in sawm. Cun thawngṭha chimtu zong hlathiang a sak dih tikah keimah dirho ti lo dingin hika ah hin caan hman dingin kan in sawm. Ni le thla hna nih an liam, kum le caan hna zong din lo in an liam. A sung hringtu nu upa peknak ni cu kan phan cang. Bawipa lamhruainak a si, a min thiang cu thangṭhat in um ko seh. Bawipa dawtnak a sung khun. Thinlung nih a phan kho lo, ruahnak nih a tlinh hrim lo, nu dawtnak. Na thlam ah an cuang ṭheo tawn, ka nu dawtnak aw nem kha, philh awk ṭha lo nu dawtnak, zeiti le. Lawmhnak mitthli tu tla tawn. Na dawtnak cu par bang in chim lai. Cerhti bang in kei thinlung ah a luang e. Fale caah na dawtnak tu za sam zungzal rih law. Chuahnak bongmal za he. Ka dawt bikmi ka fahniang nunnak ah Bawipa i bochan law. Nu le pa upa zia thiam na ca lam hruaitu si lai. Tappi le lungthu hram i kan nu cawnpiaknak aw nih an ka bia. Ei ca hlawnnak in sung deuh na dawtnak cu par bang in en chin lai. Cerhti bang in kei thinlung ah a luang e. Fale caah na dawtnak tu za sam zungzal rih law. Thluachuahnak bongmal za he. Sui le ngun ngei lo sifak fimthiamnak ah hawi tluk lo si hmanh law. Na ka chuak le thinlung put zeihmanh nih iang kho lai lo. Mi vialte nakin na ṭha, ro nakin sung deuhmi ka nu dawtnak. Kei ca na dawh khun kan nu, na dawtnak cu par bang in chim lai. Cerhti bang in kei thinlung ah a luang e. Fale caah na dawtnak tu za sam zungzal rih law. Thluachuahnak bongmal za he. Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Hi bantuk caan le nikhua sertu Bawipa a si. Harnak chung zongah ruahchannak a kan pek tawn i kan tuah khawh lomi thil chungah tuah khawhnak he teinak a kan petu Pathian a si caah vawleicung nih harnak a tawn cuahmah lio caan zongah kan Pathian thangṭhatnak ngol lo tein amah kan biaknak ngol lo tein amah he kan i pehtlaihnak cat lo tein lam a kan hruaitu Pathian si caah min thangṭhat um ko seh. Khrihfabu nundam tein a kan umpi i kan tuah khawh tawk amah he pehtlaihnak lam a kan hruaitu Pathian a si. Member dihlak thlacamnak he kan i pehtlaih peng i member dihlak pekchanhnak he i pehtlaihnak kan nei hna i member dihlak Pathian thawngṭha bia ngaihnak in pehtlaihnak a kan neitertu Pathian a si. Hi bantuk timhlamhnak le pehtlaihnak a rak neitu Khrihfabu member dihlak Atu run nan si bantukin an dawtu hna cu Pathian a si. Minung hmur lakah in pumpak i tawn kho lo hmanh usih thlacamnak ah Bawipa kan i tawnnak cu member dihlak cung Pathian nih a tlunter lila i van ruah bang a ho paoh thleidannak nei loin a kan petu van dap bang thleidannak nei loin vawlei cungah a tlakter bantukin a kan petu Pathian a si i cu chungah cu nihin zongah caan ṭha tein Bawipa nih a kan ser khawh. Nan umnak hmun kip, nan ṭhutnak le Pathian nan biaknak kip ah Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Taksa thlarau ngandamnak a kan petu Pathian a si i kan hnulei zara hi ti bantukin Bawipa zanriah i hrawmṭi ding caan na nikhua kan phal nain kan i hrawmṭi kho hna lo i nihin caan zong hin nu le ni a si i nu le upat ni te si i voidang kum dang tawn bantuk a si ahcun nihin caan chungah hin nu le vialte hna hmunkhat te ah hika pangpar te i ton tein laksawng te i ṭhen i upatnak i pek i nu le kong hna dawtnak kong hna chim in upatnak pek le nikhua caan kan pha ko nain nihin kan tuah kho lo. Vawlei cung caan le nikhua sinak nih a kan pekmi si caah nu le vialte nan rak theithiam lai tiah kan ruah. Khuaruahhar a si, kan duh bantukin ni le khua kal lo i natural timi sining tabawa hi ahohmanh na tlaih khawh a si lo. A cungah nawl neitu cu Pathian lawng si caah amah nih a tuahmi nawl a neihnak chungin kal i a ṭha bik in tuah lengmang hi a ṭha bik in amah hi pehtlaih lengmang hi a kan duhpiakmi a si ko caah nihin nu le ni ah kan hringtu nu le hna kan i upat tluk tein nihin ah upatnak kan tuah khawh lonak cungah caan le nikhua nih a kan pe lo ti theihthiamnak nan rak kan ngeih nan ngeih cio caah nan cungah kan i lawm. Bawipa nih thluachuah in pe hna seh. Vawlei cung fale vialte hna caah hringtu nu nan si. Vawlei cung vialte hna caah nu nan si. Nihin ah hi vawlei cung fale vialte nih upatnak kan i pek hna. Kan Khrihfabu chung zong ah nihin ah kum 60 tiang leng tiang kai in nun saunak nun khua saunak an petu nu le hna nan cungah a hlei bak in upatnak kan i pek hna i Bawipa zong kan thangṭhat. Nun khua saunak Bawipa nih pe chin hna seh. Hi Khrihfabu chungah kan nu le taktak kan pi le taktak nan si. Nihin ah Pi Choi Hnem a bawipi Pi Ren Cin Enna nu Pi Ngun Caan Anti Ngun hna nan pathum nan cungah WACC Khrihfamu dihlak aiawh in upatnak kan i pek hna. Thluachuah na kan peknak cungah kan i lawm. Khrihfabu nan siaherhnak cungah kan i lawm i Khrihfabu ca thla nan cam i innchungkhar le fanu fapa vialte hna ca thluachuah nan halnak cungah kan i lawm. Nihin ah upatnak kan i pek hna. Atu kan i pumhnak dih in church chairman le senior pastor nih nan inn te ah rat in upatnak pek thlacam piaknak kan rak nei te lai timi zong kha nihin ah nan sinah van langhter ka duhmi a si. Nihin ah a kan hringtu nung dihlak upatnak hmaizahnak kan i pek hna i Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Thla ka cam lai. Ka Pathian, a ka dawtu, a kan dawtu, a kan kiltu, a kan zohkhenhtu, atu ah a thiang tukmi na bia kan caah mei a si, kan caah kalnak lam a kan hmuhsaktu kan nunnak a simi ka chim lai tikah maw ka pa, na tel lo ahcun minung bia aa cang lai i pakpalawng a si hnga. Na ka telpi lai caah ka hna a ngam. Ngaitu hna caah i sersiamnak in thluachuah na pek lai caah lawmnak bia chim buin Jesuh min thla ka cam ka Pathian. Amen. Tuzan lei caan ah kan nu le ni chung ah hin Pathian bia i hrawmṭi ding ah ka thimmi Baibal cacang ka rak rel lai i hi Baibal te hi nan Baibal te kha rak i kau ve u law hmunkhat te ah kan rel ṭi hna lai. Thazaang kan la hna lai, kan ruat ṭi hna lai. Cun a dongh tiang thawngṭha a dongh tiang Pathian bia a si lai caah thazaang lak khawh na rei zuam ding zong kan sawm chih. Kuaikhatnak Peter dal thumnak cang khatnak in cang ruk tiang kha na Bible te kha rak zoh ve law duhsa tein ka rak rel lai. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in nu nih nan vale kha a nawl nan ngaih hna awk a si. Cu ti nan tuah ahcun nan vale lak i Pathian bia a zum lomi hna nih khan nan ziaza a ṭhami thawng cun Pathian bia cu an zum lai. Nan caah bia kaa khat chim zong a herh lai lo. Zeicahtiah zeitluk nan nun nan nun thiang in dah nan nun ti le zeitluk in dah nan upat hna kha anmah nih cun an hmu ko lai. Lenglei ṭamhnak nan samphiar ning te hna, nan ṭhi nan hlawn te hna, nan thil nan thuam te hna ah khan na i dawhnak cu a um awk a si lo. Nan i dawhnak cu nan chung maru ah a um awk a si i cu nan i dawhnak cu a tar kho lomi nemnak le daihnak lungthin Pathian mithmuh i a sung bikmi thil a simi kha a si. Pathian a rak i bochanmi nu hna cu cu bantuk in an i dawhnak a simi an si. An vale nawl an ngaihnak ah khan an i dawhnak cu a si. Sarah kha cu bantuk cu a si. Pathian kha a nawl a ngaih i ka bawipa Abraham kha a nawl a ngaih i ka bawipa tiah a auh. Ṭhatnak nan tuah i zeihmanh ṭihnak nan ngei lo ahcun a fanule cu nanmah hi nan si. Bia thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat um ko seh. A bia a thuk a sang a kau a si caah minung fimnak in kan phak khawh lomi tampi um lai nain thlacam bu tein zoh khawh le fianter khawh ka rak i zuam lai. Vawleicung kan chim cia bantukin nu hna cu vawlei cu nu dihlak i vawlei cu minung dihlak in nu nan si i tulio caan ah kan Khrihfabu lakah innchungkhar lakah ka hmuh tawnmi thil tete cherhchan in Pathian bia fianter khawh kaa zuam lai. Zeicah tiah cun Khrihfabu cu innchungkhar in aa thawk i mipi rampi cu innchungkhar in aa thawk i innchungkhar lakah a biapi bikmi cu nu le an si i pa le kan si hna i cucaah cun zeitluk in kan biapi a biapimi kan si timi chungkhar chungah kan hmuh tawnmi thil tete chungin atu ah vawleicung nu tampi hna harnak innchungkhar chungah va le tang i dawrnak chungin aa nuam lomi tampi hna a re a thei tampi hna tuar in tampi hna kan hmuh. Cu lakah cun Mirang nih distress an ti i pum in siseh thinlung in siseh fahnak in intuarnak a ngeimi va le tang ah um pah bu in innchungkhar chungah um pah bu in a pum zong a rei a thei, a thinlung zong a rei a thei, fahnak a tuar cuahmah mi innchungkhar nu le hna stress an timi tuah duh lo nain huam lo buin tuahternak chungin intuarnak a ngeimi nu le hna depression an timi pa le fa le hna he lungthin nuam loin a ummi hna caah a bikin kha vialte tuarinnak in innchungkhar a ser cuahmah mi hna, innchungkhar a khuasa mi hna, innchungkhar hna hi zeitindah kan um lai timi kong kha Pathian bia in tuzan lei caan ah thazaang vun pek le vun fianter ka duh. Hi cu lakah cun a phi vun chuahter ka duh i a bik in kan tuah awk ding ah nu zong nih kan thei ding pa zong nih kan thei, a bik in nu le ni a si bantukin nu le hna nih kha bantuk i tuarinnak kan tuanmi vialte kha tuarinnak a si lo dingin zeitin ah kan i thlop lai i kan um lai kan lungput a si lai timi a biapi zia kha atu Bible ka relmi cherhchan in ka vun chim lai. Bible ka relmi ah hin nawlngeihnak, nawlngeih ngeihnak timi kha kan hmuhmi a si. I hi nawlngeihnak kong hi tlawmpal te fianter ka duh. Zeicahtiah cun keimah hi Lai, Lai mi Lai holh a holhmi ka si lo i hi nawlngeihnak timi biafang hrimhrim hi uh, nihin lam tampi a ka pialter tawn. Zeicahtiah nawlngeihnak timi N N G A I H cun N G E I H nawlngeih timi le nawlngaih timi cu zong cu pronounce si ka thiam lo kho men hi bia pahnih bak hi a biafang ka fian lo caah fian lo bu in nawlngaihnak nawl ngaih dingmi ah khan nawl ngeih kaa zuam i nawl a ngaitu ding ka si ah khan nawl ngeitu ding ka si ti kaa ruah can a tampi a um caah hi biafang hi nihin ah hin nu le hna nih a ngaitu vialte hna zong nih biatak tein ruat a haumi a si ti hi chim ka duh. Le zeicahtiah cun hi Peter chungah cu bantuk ṭhiamṭhiam nu nih nan vale kha a nawl nan ngaih hna awk a si ti tikah hi nawlngeihnak timi sullam kha nihin a chim ka duhmi cu ka finter duhmi cu a si. I Voi tampi cu nawl uh, vawlei cungah kan thei dihmi, van le vawlei nih kan thei dihmi a tlangpi in cun nawl a ngeitu hi nawl ngeihnak a neitu hi Pathian pakhat lawng a si i minung vialte le a sermi vialte nawl a ngaitu lawngte kan si timi hi a hmasep ka fianter ka duh. Asinain nawlngeih le nawlngai timi hi kan fian tawn lo caah nawlngeih lawnglawng hi kan duh i nawlngaimi kan si hi kan phil tawn tikah Pathian he kan i pehtlaihnak zongah a nawl ngaih ding nakin a nawl ngaih tim cu zumnak he aa pehtlaih i a nawl kan ngeih ahcun a duhmi kha tuah ding a si i a duhnak cu Pathian bia kha si i Pathian bia tlamtlingter lawnglawng ahcun Pathian kan zumhnak kha tlam a tling bantukin Cu nawl a ngaimi obedience kan si ding kha voi tampi hi Pathian he kan i pehtlaihnak zong ah hin kan tlawlh. Kan kal ning ding tluk in thazaang kan ngah lo i Pathian he kan i pehtlaihnak a tuan lo bik channak zong hi Pathian cu kan duhnak a nawl kan ngai lo. A nawl kan ngai lonak a chan cu a bia ning bantuk in kan nung lo. Pathian cu kan duh kan herh ko, kan thei dih ko na nawl kan ngai lo. Innchungkhar zong ah hin cu bantuk a si. Nuam cu kan duh ko nain pakhat le pakhat nawl kan i ngai lo. Kan nawl kan i ngai lo. Khrihfabu chung zong hi nawl kan i ngai lo. Cozah chung zong hin atu kan kan Australia cozah bang hin cun an an upadi hi a ngan tuk i an strict tuk i nawl a ngai lo mi popo cu harnak tawn si ko. Nawl a ngai lo mi popo. Le nawl ngaihtu si lo nawl a ngaitu si khoika po ah hin Pathian bia zong nih a kan duh i vawlei cung phung zong nih a tuahmi si timi kha nihin ah chim ka duh. Pathian he kan i pehtlaihnak zongah a rak biapi tukmi cu a nawl kan ngai. Pathian he kan i pehtlaih tikah a nawl ngai ding kan si, a duhmi tuahtu ding kan si timi khi chim ka duh. I cu ahcun Pathian bia pakhat tein ka rak rel duhmi cu Samuel pakhatnak hleinga 22 23 ah Bawipa nih hin Bawipa aw zulhnak i lawmnak ngan a ngei tluk hin maw timi biakinn a thawk. Pathian aw zul in, Pathian aw ngaih in, Pathian nih a chimmi bantukin tuah i a tuahtu hna cungah Pathian lawmnak a ngan tluk hin maw ti. Khanghthawinak le raithawinak ah hin lawmhnak a ngei ve ti. A chim duhmi cu Pathian nih cun a aw a ngai i a duhnak bantuk in a tuahtu hna cungah aa lawm, aa lawm, aa lawm zungzal. Asinain raithawinak cu thil ṭha a si. Thil ṭha tiah na ruahmi na tuahmi kha nih khan Bawipa lawmhter bal lo ee ti. Fian i zuam to. Thil ṭha tuah i zuam lengmang hlah. A nawl tu ngai. Kan pal tawnmi cu mi ṭha si kan i zuam i a ṭha bik timi kan ruahnak kan tuah tawn Pathian duhnak tu kan tuah tawn lo mi kha Bawipa kan cung aa lawm bal lo. Thleidan khawh ding khin kha ah biapi tuk. Zohhmanh nawl ngeihnak hi nawl cu zong ah cu ka palh kho men nawl ngeih nawl ngeih si lo nawl ngeihnak hi nawl ngeihnak hi raithawinak rang a ṭha deuh i amah cu ahcun a vun nawl ṭhanmi cu amah bia ngaih hi amah bia ngaih hi tukawng hna thau nakin a ṭha deuh ti. Tukawng thau hna a ṭha tuk in ruah i Bawipa sinah a ṭha bik thil rak tuahnak khan tuah a timi tukawng na neih lo zong na rak put lo zong ah a nawl ngei tin a duhnak na tuah kha Pathian a lawmhtertu a si ti kha chim duhmi si. A vun pe ṭhanmi zeitin tiah ralchanh hman hi litin bantukin sual a si ve i lungkhawn hi ṭhat lo le siasal biak he an i tluk ti. Innchungkhar ah a lung a khawngmi na hmai ah na mit hmai te mi ṭha naa lawhter kan i lawhter tawn i nu le va karlak zongah lungkhawng tengtung in a ummi Nupi lakah mi ṭha i lawhtermi lakah mi ṭha i lawhter i lungkhong tengtung in lungthin cu a um pengmi cu siasal a biakmi he an i dannak um lo e ti. Ṭihnung tuk khi si. Cucaah cun Pathian hin a nawl nawl ngeih hi a kan fial lo, nawl ngaitu hi a kan fial. Khoika paoh ah nawl ngaitu a kan fial. Cu nawl ngai cu Pathian bia zong ngaih ding, valang nawl zong ngaih ding, nupi le nawl zong ngaimi si ding, u le nau nawl ngaitu zong si ding. Cucaah cun ka ti cu nawl ngaih timi le nawl ngeih timi hi a sullam kan phian lo pinah ngeihnak hlei tu lawng kha a khoika kan kal pal nawl ngeih kan i tim peng. Innchungkhar cungah nihin ah kan innchungkhar ah kan innchungkhar tete ka tlawn ka leng ka kal ka um tikah cu bantuk thil tete nih innchungkhar ah nuam lonak a chuahpimi ka hmuh. Cucaah cun hi Pathian bia zong nih a kan cawnpiak bantukin nawl a ngaimi Peter zong Peter kua khatnak zong kan hmuhmi nawl a ngaimi ti hi a sullam cucu si. I ca pakhat ah zeitin a um ti ahcun bia a thiammi tungtlang a vuak thiammi bia pakhat nih a chimmi cu hi raithawinak kongah hi Saul nih a tuahmi thil kong a chimmi cu raithawinak nih hin zeitik hmanh ah nawl ngeihnak hi a ai a awk kho lo ti. Ruat ṭhan tuah u. Raithawinak khatlei kam ah thil ṭha a tuahnak nih hin nawl a ngeihnak kha ai a awk kho bal lo ti. Ai awk kho lo. Saul nih hin thil ṭha taktak a tuah asinain Pathian nawl a ngai lo. Saul nih thil ṭha taktak a tuah sinain Pathian nawl a ngai lo. Zei bantuk thil ṭha a tuah zongah Pathian nih a chim bantukin a tuah lonak nih khan thil ṭha a tuahmi kha ai a awk kho lo. Chim duhmi cu thil ṭha tuahnak nih Bawipa lawmhter lo. A thleidan zia rak thiam u. Thil ṭha tuahnak nih Bawipa lung a lawmter kho lo. A nawl ngaih awk a simi a duhnak tuahnak nih a lawmter. A chim bantukin nunnak nih a lawmter. A hme a ti ahcun a hmemi khi thim ko. A nganmi ti kha nangmah na ruahnak a nganmi kha va kal len hlah. Atu a chimmi bantuk tuah kha Pathian nih a kan duh piak. Atu lio caan zong hin ka tuak. Prophet tampi an chim. Covid a dih cang lai, it is over an ti. An chim len mi hi an palh ka ti duhnak si lo. Asinain kan Pathian bia a zulmi hna nih cun khakka ah khan kan zuang kho bal lo. Pathian nih a chimmi a nawl bantuk tein a zummi hna nih cun khakka nih khan kan thin a kan phanter kho bal lo. A bia kan zumh ahcun a za. A nawl bantuk tein kan zulh ahcun khakha nih khan lam a kan hruai peng. Cucaah Jesuh nih zeiti ti? Ka nawlbia kha a cohlang i ti a zulmi cu keimah a ka dawmi an si. Mah Bible cacang zong hi kalta sian ding khi si lo, kalta aw zong si lo. A ka, ka nawlbia kha a cohlang, a zulmi ti cu a cohlang lo a si lo, a zul bak lai ti. A poi tuk lo mei. Pathian bia hi kan thei. Pathian Pathian zong kan biak ko. Asinain a nawlbia zong kan thei ko bu ah kan zulh lo ahcun a ka dawmi an si lo e ti. A ka dawmi paoh nih cun ka bia kha an ngaih lai. Johan 14:21. Peter kua khat pathum pakhatnak nih nu nih nan vale kha a nawl nan ngeih awk a si, nawl neih awk a si timi lawng in kan lak tik paoh ah hin nawlneihnak hi mi a kan bawitertu a si tawn. Fianter tlawmpal ka duh ṭhan. Zeicahtiah nawl ngaih timi, nawl ngai obedience timi, Mirang holh hei chim pa, 文看齐, alo do ko 文看齐, alo do ko 文看齐. ဖယားသခင်ပြောတဲ့အရာကိုဝန်ခံပြီးလှုပ်ဆောင်ခြင်းကိုယ့်ရဲ့အလိုကိုငင်းပယ်ခြင်းဒီမှာလေကျွန်တော်တို့အလိုတော်ကိုဝန်ခံခြင်းဆိုတာကျွန်တော်တွေ့ရတယ်။လေဟိကာဇွန်တေa nole na kan ti mi ne akan boiter akan boiter ton te aka ti mi chu mi tampi kan cha a nol ngai mi si hi kan i har bik mi asi. Kei zong ka har tuk. Voi tam tuk ka har. Nan i har ko, kan i har cio zeicahtiah nu le va kar zongah nu nih a vapa nawl ngei aa harnak bik cu nawl ngaimi sinak sullam biatak te a fian lo zongah a si kho tiah ka ruah. Keimah zong nih ka fian lo caah nawl ngai hi ka rak i tim lo nak hi a si rua tiah ka ruah. Zeicahtiah nawlngaihnak nih a chuahpimi ka rak ruah tawnmi cu nawl ka ngaih ahcun amah nain ka hrut deuh tinak a si. Ti rumro in kan i lak. A nawl ka ngeih lengmang cu a duh pun ah ka tuah lai ti rumro in kan lak. Cucaah nawl ngai kan i tim lo. Amah lai pe ka fim deuh ka thiam deuh tiah kan thi lo te kan tuahmi na chimmi cu ai a tuahmi na tuahmi le na chimmi a khan lo te nawl ngai kan i tim lo i chungkhar lak zongah Khrihfabu lak zongah a pawi bikmi cu nawl kan nawl ngaih lo nun thil ṭha tuah ko i nawl ngaih lo tatai kan nunmi nih hin a kan buaiter bik bikmi a si. Kan theih ni aa dang. Nawlngeih aa har bikmi kan caah hin nawlngeih cu amah nakin ka niam deuh tinak a si. A si lo ahcun a nawl ka ngeih ahcun zeihmah a ka rel lai lo ti kan ruah. Hika zawn te ah Paul nih Efesa sin ah ca a hung kuatmi a hung fiantermi cu nawl na ngaih ruangah khan a ti. Cu ti nan tuah ahcun nan vale lak i Pathian bia a zum lomi hna nih nan ziaza a ṭhami thawng cun Pathian bia cu an zumh lai, an vale nawl an ngaihnak ah khan an i dawhnak cu a si. Hi kong hi Efesa ca a kuat tikah ruah a phumi cu Pathian a zummi a theimi fale hna ca a si ti kha hmasa bik ah fianter ka duh fawn. Pathian a thei lomi hna ca cu nawl ngei zong har tuk. Pathian a thei lomi hna ca nawl ngeihnak zong um fe a um hlei fawn lo. Thinlung chung a si man selaw Efesa Khrihfabu hna nawl a ngaimi nu le hna Nan pa le nawl ngai u. Peter Peter nih Efesa ah kan hmuhmi cu cu ṭhiamṭhiam nan va le tangah i dawr u. Hi Peter zong nih fiang tein a kan cawnpiak a cawnpiakmi hna hi kan hmuh. Hika zawn ah a tanglei ah kan hmuh khawhmi cu Sarah kha Sarah kha cu bantuk a si. Abraham kha a nawl a ngaih i ka bawipa tiah a au. Hika zawn te ah hin Sarah kong hi tlawmpal te vung fianter ka duh. Sarah hi mider a si lo. A ral a chiami zong a si lo. Zeizong kongkau ah mi le mi he mi a bochanmi a si lo. Zeitik caan paoh ah mi hmai ah a lu a khunmi a si lo. A nu le a pa nih Sarah, Sarai tiah an auh. A min sullam cu siangpahrang nu prince tinak a si. A mui ah aa dawh taktak Sarah hi. Aa dawh cu nan theih cio ko. Aa dawh taktak tikah mi vialte nih Abraham, Abraham zong a thinphang catluk cun aa dawhmi, aa porhlaw vemi, dingmi tlak tein aa dawh mui aa dawhmi a si. Cu kong he ka ruah. Abraham hmaika ah hin a pam zong a pam tuk kho men mi vialte hmuhnak ah Abraham hi a mui chia i an nu hi ma tluk ah aa dawh ti zong ti khawh a si. Mi tampi atu lio hin Laimi hi ka kan Khrihfabu chung zong ah hin ka hmuh tawn mi tete hi nu hi an i dawh hna i pa hi kan mui chia deuh in ka hmu. Hei tampi cu asinain pa hi pa ka si ti kan nu le nak hi cun kan len kai tik zong hi nu hi biak chawn biak cu an fim deuh hrimhrim. Ca zong an thiam ca a si men lai. Pathian zong an duh deuh hrimhrim. Pa hi zeihmanh kan si na lo khin bia chim hawl rel zong khi pa kan sinak rumro lawng khin aa theimi tampi innchungkhar kan um. Cu bantukin Sarah zong hi cu bantuk dirhmun cun a phanmi a si, a ummi cu a si. Asinain Pathian nih Sarah hi a min a thlen. Sarah a min thlen, Pathian nih zei min a thlen? Pathian nih praise a nu le pa nih siangpahrang nu an timi in Pathian nih a min a thlenmi cu Sarah, Sarah in Sarah a thleng. Sarah timi cu mi vialte nu tinak a si. Mi vialte nu tinak a si. Hika zawn ah hin tlawmpal vun tenh ta duak ka duhmi mi vialte nu timi Sarah a mi put chung in tlawmpal vun tenh ta duak ka duhmi cu kan hnulei ah thawhṭhannak Jesuh Khrih thihnak kong le thawhṭhannak kong he pehtlai in Pathian thawngṭha bia ka chim cuahmah lio ah ka sia herh ngaimi Bible cacang te pakhat ka kaltak mi um i cucu ka lung chung ah um peng i cucu atu mi vialte nu timi kong he pehtlai in tlawmpal te vun tenh ta duak ka duhmi cu Luke 23 nak a si. Luke 23 nak nu kong ṭhiamṭhiam cu a si. Le Sarah kha mi vialte nu a si bantukin Jesuh Khrih nih an thah lai i Kalkota tlang i a kai cuahmah lio ah bia a chimmi te kha ka lung chungah hin a philh kho lo. Zei bia dah chim tiah cun Luke 23 nak 28 chungah Jesuh nih annih kha a mer hnawh hna i ti Jerusalem minung hna keimah caah ṭap hlah u. Jerusalem minung hna keimah caah ṭap hlah u. Nanmah le nan fale ca tu ah ṭap tuah u. Zeicahtiah mi nih fa a ngei bal lo i fa a hring bal lo i fa hnuk a din bal lomi nu hna cu an van a va ṭha dah an ti caan a phan lai. Kha lio caan ah Bawipa Jesuh Khrih kha an zoh khawh lo caah a tuarinak kha a fah tuk caah a temtuarnak a fah tuk caah vailam kha a tlukpi thluahmah caah a thisen he a thisen a luan kha a thlan a vialte kha an zoh khawh lo caah a rak theitu nu a thei lotu nu zate nih Jesuh an zoh tikah an ṭap. Jesuh nih a hmuh hna. Oh, hi hi ka tuar temnak chungah nan ngaihchia tuk cang. Ka harnak chungah ka zaangfah tuk cang. Tiah Jesuh nih minung lei kap in a hung hmuh i a thei ko nain oh an thei lo taktak hi ta. Keimah ka tuarnak hi an anmah ca a si ko timi hi thei hna sehlaw ka ca an ṭap hnga lo. Hi tluk temtuarnak ka tuah cuahmah bu hi anmah vialte caah si an rak thei lomi cu maw Jerusalem nu hna hika hin a chimmi cu nan fale ca lawng ti lo nanmah le ti nu hna nanmah ca tu ah khan tuak law cu lawng si lo nan fa nan fanu nan fapa ca tu ah khan ṭap u. Hi tluk ka temtuarnak hi anmah ca si ti kha an theih khawhnak hnga ding caah ṭap u. An hngalh khawhnak hnga ding caah thla cam u. Nanmah hrimhrim zong hi ka temtuarnak vialte kan ca si ti nan thei lo ah ka temtuarnak vialte sullam a nei hnga. Hi bantuk caan hi a ra lio. Nan fale ca nan fale nih nan rei an theihter tuk hna lai caah aw fa nei hi a puai hringhran dah rak nei lo in um ning law a rak ṭha deuh hnga. Fa nei lomi hna a cingmi hna an van van ṭha dah tiah nan ti can kha a phan i a ra lio e ti. Cutuk cu harnak nan tuan te lai ding caah kha harnak nan tuan lai dingmi caah khan keimah cu nan cai ka thi an cai ka thi kha an thei khawh nak hnga nanmah caah ṭap hmasa u law nan fale ca zungzal nih rak ṭap law thla rak cam law rak kawl u law hmuh rak i zuam u. Zeicahtiah Jerusalem nu hna nannih cu vawlei cung mi vialte hna ca nu nan si. Vawlei cu nu vialte, vawlei cu fale vialte hringtu cawnpiaktu nan si. Cucaah nan fale ca hin ṭap u. Nihin ah Sarah cu Abraham kha ka bawipa ti. Abraham kha Pathian nih bawipa ah a dirhmun ah a chiah ruangah bawipa tiah a timi a si lo. Sarah nih bawipa a ti khawhnak cu a hruaitu Pathian duhnak kha a vapa Abraham hmangin tlam a tling lai timi kha a zumh bantukin a vapa Abraham kha a bochan i a zumh caah ka bawipa tiah aunak a si. A nawl ngeihnak thawngin Pathian duhnak kha a vapa hmang in chungkhar chungah miphun chungah tlam a tling lai timi kha zumhnak le ruahchannak le theihnak he a nawl a ngai ti ka chim ka duhmi si. Cucaah cu nihin ah kan fale nawl ngai u. Nan fale nawl hna kha ngai hna u timi a sullam cu nan fale nawl ngeih nan ngeihnak thawng khan Peter cakuat zong nih a chimmi cu nan ka in ka kha chim a hau lai lo. Pathian nan i bochannak thawng in mi nawl nan ngeihnak nun nih khan Pathian kha an rak hmuh lai i a sunparnak kha nanmah hmang a lang lai i Pathian duhnak kha nan pa hmang in tlam a tling lai ti kha Peter zakuat zong nih a kan cawnpiak. Nu le hna nan pa le kan pa le hna nawl ngai ngai hi pa le hna kan nu le nawl ngai kan ngei hi Siangpahrang bantukin ka chiah ding kha a rak si lo. Pathian duhnak tlam a tlin khawh nakhnga, Pathian duhnak kan mit i a hmuh khawh nakhnga ding caah Pathian lei thlacam bu tein har ko bu zongah a sunparnak a lang khawh nakhnga Pathian nih a nawl ngaih valen nawl ngaih a kan fialmi kha a si. Nupi le nawl ngaih a kan fialmi kha a si. Hika zawn ah hin Pathian nih khan Sarah kha aa dawhnak a lakpiak lo, a fimnak a lakpiak lo. Kha vialte a thiam a fimnak chungah khan nawlngeihnak a chappiak. Toidornak a chappiak. A sawmpannak lang khawh hnga ti caah a nunnak kha thi Pathian nih a chappiak tu kha a si. Cucaah nawlngeihnak kan timi hi hika zawn ah tlawmpal te hika ah Peter chungah kan hmuhmi cu zeidah kan hmuh tiah cun ṭhatnak ṭhatnak nan tuah i ti zeihmanh ṭihnak nan ngei lo ahcun ti mah kha zawn te cu fianter ṭhan ka duh. Thangchiat lai cun nautat lai hna kha ṭih ding si lo a rak si lo. Nawl ka ngei ruang hin zeiti maw nan ka ti lai? Nawl ka ngei ruang hin an ka sersat deuh lai. Zeihmanh a thiam lo tiah a ka ti lai. A ka nehsawh chin lengmang lai timi kha ṭih hlah. Ṭhatnak tuahnak kong ah Pathian nawlngeihnak kong ah ralṭha tein kha vialte kha pan i zuam ko. Amah lei kap i an ruah cuahmah lio zong ah khan nangmah lei kap cu Bawipa sunparnak a langnak hnga tiah tiah nawl ngei kha i zuam ko. Ṭihnak pakhat na nei lo ahcun Pathian nih nangmah cu ka fanu tiah an ti lai. A thlum tuk, a ṭha tuk Pathian bia hi. La cu caah cun hi kha zawn zong ah hin ṭhatnak nan tuah i ṭihnak nan ne lo nan tuah ahcun ti. Nihin ah thazaang pe kan duh hna. Nan innchungkhar zongah Bawipa thla na cami fanu fapa vialte innchungkhar nuam le sunparnak langh khawhnak hnga ding caah Bawipa bia bantuk tein nan va le nawl ngeihnak nan nupi le nawl ngeihnak chungah anmah lei kap nangmah lei kam thazang a der deuhnak ling le zawmte zei seh zei rel lo i umnak vialte kha ralṭha tein ṭihnak nei lo tein pa i zuam law tuarin khawh i zuam. Bawipa nih ka fanu ka fapa an ti lai pinah mi vialte nu tiah Sarah cu Israel miphun vialte nu a si bantukin nangmah cu mi vialte nu na si lai, nangmah cu mi vialte pa na si na chuah lai. Cucu nihin ah Pathian nih a kan duhpiak. Peter zong nih a duhpiakmi hna kha a si. Kan Baibal cauk chungah an min nu hna min bakin cauk pahnih um. Nan ka chim kho hnga maw? Nu min bakin Baibal cauk rel min min cauk pahnih um. Cu pahnih cu zeidah an si? Ruth le Esther an si. Hi hna kong hi hi hna nu kong hi zei rungah dah Bible cacang hrim Bible cauk hrimhrim ah hin anmah min hrimhrim hi an tel hnga tel tlak zeitluk in a si hnga timi chungah a ngan pipi khi a rak si lo. Siangpahrang zong an si lo, si lo mei. Cathiampi pa zong khi an si lo. Zei ruang an min a lang kho? Nawlngeihnak chungin teinak a hmutu hna an si caah Bible hrimhrim zong an min a lang. La cu cun cu ahcun an konglam te kha an pahnih te hin aa khat veve i an sining i khat veve aa khat lo nain an zumhnak aa khatmi an si i Esther hi zumtu a si i an pa hi Ahasuerus si Persia mi si zumtu si lo. Tabo ngi do tabo ngi do mida su phiatတယ်ရူတာအက်စတာသူတို့နှစ်ယောက်စလုံးဟာသူတို့ရဲ့ယုံကြည်ခြင်းအလိုတော်ကိုဝန်ခံခြင်းနဲ့တူပေမဲ့သူတို့ဘဝမတူဘူးအင်မတန်ကွေးတဲ့သူဖြစ်တယ်။အက်စတာဟာယုံကြည်သူဖြစ်တယ်။ဣသရေလလူမျိုးဖြစ်တယ်။သူ့ရဲ့ယောက်ျားအဟာသုရသပါရှလူမျိုးဖြစ်တယ်။ယုံကြည်သူလုံးဝမဟုတ်ဘူး။နောက်ပြီးမှရူတာဆိုတာကမောအပ်လူမျိုးဖြစ်တယ်။ယုံကြည်သူမဟုတ်ဘူး။ဒါပေမဲ့နောမီဆိုတာကယုံကြည်သူဖြစ်တယ်။နော်နှစ်ယောက်စလုံးဟာတဘောမညီသောအိမ်ထောင်ပြုတ်သောသူများဖြစ်တယ်ရူကြတော့သူကိုယ်တိုင်ယုံကြည်သူမဟုတ်ဘူးအက်စတာကျတော့သူကိုယ်တိုင်ယုံကြည်သူဖြစ်တယ်တိုးတော်လည်းနောက်ဆုံးကြတော့ကျမ်းစာနဲ့သူတို့နာမည်ကိုတောင်မှရေးချစ်အောင်ဖြစ်သွားအောင်သူတို့ရဲ့ယုံကြည်ချက်လောတော်ဝန်ခံခြင်းဟာအောင်မြင်ခြင်းကိုပေးတဲ့အတွက်ဖြစ်တယ် Cucu nawl an ngeihnak chung a si. An nawl ngeihnak te aa dawh tuk. Very simple. သူတို့ရဲ့အလိုတော်ဝန်ခံခြင်းဆိုတာတကယ်ကိုနှိမ့်ချခြင်းအပြင်အာနိုင်ယူခြင်းအာဝန်ခံခြင်းကိုဆောင်ရွက်တော်သူများဖြစ်တယ်ဆိုတာကျွန်တော်တို့သူတို့ရဲ့တမိုင်းသူတို့ရဲ့အာအကြောင်းတွေကိုကြည့်တဲ့အခါကျွန်တော်တွေ့ရတယ် Hina pani an sinia ka pakhat cu zum lo te ava ava an va i pakhat cu ama kha a zum lo tu a si. Cucaah cun nihin ah kan Khrihfabu Laimi chung zong ah hin zum lo tu zong na va kho. Pinah cun tuzan caan ah chim ka duhmi cu zumtu a si nain zum lo tu bantuk an ummi zong kan um cu. Zumtu kan i ti nain zum Pathian nih a hmaika zumtu ah cazin thlak lomi zumtu tampi kan um, chungkhar tampi kan um. A fak tuk hnga maw ka thei lo. Pathian bia nih cun khakha a duh lo. Jesuh Khrih thisen i khamhnak i fian lo ahcun min ṭialnak cazin chungah telh a si lo. Esther ah na cu hna pahnih cu Aa khatmi zumhnak a ngeimi thawngin ziaza vialte ṭihnak ngei lo ngamhnak a ngeimi an si. Pathian nawlngeihnak cu cu ahcun Naomi kong Ruth kong kan chim hmasa ahcun Ruth nih bia chimmi pakhat cu zeidah chim ti ahcun na miphun cu ka miphun a si lai i na Pathian cu ka Pathian a si lai ti. Efesa chungah khan Efesa Efesa 5:6 ah 5:6 kan rel tikah nupi hna Bawipa tang i na i dor bantukin nan vale tangah i dor u ti. Efesa 5:6 ah. Asinain Kawl Bible cu zeitin a ti? အချင်းမိမတို့တင်သခင်ဖျားအုပ်စိုးတော်မူခြင်းကိုဝန်ခံတကယ်တော့ကိုခင်ပွန်းအုပ်စိုးတော်မူခြင်းဤအုပ်စိုးခြင်းကိုဝန်ခံလောတဲ့ အုပ်စိုးတော်မူခြင်းကruat uk timi cu nan fale nih an uknak tang ah um u timi hi a fak tuk a si kho lo mi tiah ka ruah. Uknak a timi cu ahohmanh duhmi kan um lo. Asinain hi ka uk a timi hi phaya takhi အုပ်စိုးတော်မူခြင်းဝန်ခံတယ်လို့ Pathian uknak timi Pathian pennak timi hi dawtnak aa telmi, velngeihnak aa telmi, zaangfahnak aa telmi uknak a si. Nihin ah va le hna nih nupi le hna kan uk le dawtnak aa tel lomi saram bantuk i uknak, fial chucho bantuk uknak vialte kha chim duhmi uknak a si lo. Pa le zong nih kan fian ding ka duhmi si. Khrih dawtnak i uk a si. Zaangfahnak uknak kha chim duhmi si. Submit ti Kawl nih cu Mirang nih cu submit ti. Nan fale cungah khan nan mah le nan kha i pe u ti, pek chan u. I Lai holh cu toidornak nei u ti. Le hika ka chim duhmi cu cu caah cun kha bantuk khan Ruth nih hin Naomi a miphun ah aa pe i a Pathian sin zongah zeizong vialte aa pe. Duh a nung tuk, a va kal. A kal taktak tikah Naomi bia Naomi bia chimmi pakhat a ngai. Zeitindah lang a duh puai a tlong lo. A va kal i ka pi vei famua famua zentima famua suat ah ka kal ve lai e ti. Ah si ka fa va kal ko va kal ko. Kan chim lai mu kan chungkhar lo neitu mi rung pakhat a um i boss an timi a si. Cuka ahcun va kal. A va kal taktak. Nawl a ngai min nawl a ngai mi Pathian a ṭihzah min mi hmai hi aa rak i dang ko lai. Boss nih a rak zoh ba ti zangfahnak a nei cawl kha bantuk minu kha dah si. An va chim ka miphun si lo. Moab mi a si. Sinain Monica Naomi a rak zultu pa nu a si. A zia a ṭha tuk. Rian kan fialmi pa tu nawl a ngai tuk tiah an ti au a ti au. Cu cun aa thaw. A donghnak ah Jesuh hringsuak tu nu ah aa cang kha. A Ruth. Nawl na ngeihnak, tangdornak, toidornak, Pathian sunparnak a langh khawhnak hnga ding caah cun ka nu le hna temtuar tuk timi um lo. Mualpho ding timi zong ṭih hlah. A ka serhsat lai timi zong ṭih hlah. Na vapa Pathian a thei khawh nak hnga ding ca na ruah ahcun zeizong vialte ṭihnak ngei lo ngam i kal ko. Nihin ah cu kan nu le vialte hna forh kan duh hna. Mah bel cu nu zong aa khat, pa zong aa khat in na nu na ca dih cang. Nihin ah thazaang pek kan duh hna. Cun Esther, Esther zong cu thiamthiam si. Ngakṭah te a si, siangpahrang zong a si lo, siangpahrang hring hringsor zong a si fawn lo. Minau ta bak a si. Ngakṭah si caah a pu nih a cawm chommi a si. Asinain Pathian a duhmi te duh nung taktakmi, mui zong dawh taktakmi a si. Esther timi mi hin Greek min zong a nei, Hebrew min zong a nei. Ka zoh tikah ah Esther timi aa rei thoknak tete arfi ti hna min sullam a si. Diamond ti hna min sullam a rak si. A min hrimhrim te a rak ṭha tuk. La cu ti ca va khal tikah nawl ngai te Pathian a ṭihzahtu a si. Mordecai nih a zohkhenh a kilven a kalpi. Cun Ahasuerus an timi pa he a kong ka rel tikah nan rel cio tikah ka khuaruahhar tuk. Vawlei cungah tu ah hi bantukin nawl a ngeimi nawl a ngeimi tu ahcun nawl ngei nawl a ngeimi siangpahrang ngan timi hi an um lo kho men. Ram 127 ko uk cu ram 127 lakah aa dawh bikmi nupi cu Ṭhit ko lo awk ṭha lo. A nupi cu aa dawh hrimhrim lo ti kha. Cucaah cun Ezra zong hi cuka cun a va lut. A va phan. Nawl ngei ti ngakṭah ka si ko. Zeihmanh ka thei lo ti kha Ezra zong nih a ruat pah bu cang Mordecai nih va kal ve ko. Mordecai zong nih a timi cu thla cam lai fong ah bia a cahmi kha harnak an ton lio mo mo Ezra kan Pathian nih dakaw hika hmun ah luh hi kan miphun caah a duhnak zong ko a si khawh na thei lo. A pu es nih bia a riah. Bia a riah. Harnak an ton taktak. Israel mi vialte Haman second person a simi pa Ahasuerus i second person simi pa nih Israel mi vialte Judah mi vialte thah ding nawl a chuah. Harnak ton ding nawl a chuah cuma harnak a tong. Zeitin na tuah lai a ṭih tuk ve cang. Asinain zeidah tuah? Thla a cam. A miphun vialte thla a campi hna, amah zong thla rak campiak u ti. Nawl a ngai. Zei thil hmanh tuah lo, tangdor tein Bawipa sin thla a cam. An zapi thla a cam. Thla a cam tik zong ah khan zeidah tuah rih? Siangpahrang kha an rak lal tuk hi kha lio caan ah siangpahrang sa an nupi zong ka khuaruahhar. Kha lio caan ah siangpahrang an nupi zong an upo an lut an lut kho lo. Zeitin an um ti tawn hnga ti ka khuaruahhar ka thei ve lo. Siangpahrang sinah va kal ah khan cun an va kal i siangpahrang nu hna cu an sinah an hmai kan dir ah khan siangpahrang pa nih a a a fei a thlir piak lo ah cu biachimnak nawl an nei lo. A thlir piak hlan lo cu an lak i an chuahpi ṭhan lengmang mi khi cu tluk cun siangpahrang i nupi cung zong nawl ngeimi si. Cun a nupi le zong hi an siangpahrang an si bak i siangpahrang luchin an chin siangpahrang nu tiah an au bak ve hna. Cun tampi zohkhenh kilventu ralkap ngam tampi siangpahrang nu zong an nei ve nain siangpahrang kut tangah a ummi an si. Cu tikah Esther nih hin siangpahrang sinah bia chim ding kha khati va dir ding kha Israel mi ca Judah mi hna ca va nawl piak ding a lam pakhat um lo. Tha tong lai. Tha cam a cam i rawl rawl ei voi hnih a sawm. Haman zong a sawm. A ralpa Haman zong a sawm. Amah siangpahrang voi hnih te a sawm. Voi hnih a sawm a donghnak ah siangpahrang sin a lut. Siangpahrang sinah luh tikah siangpahrang nih a feite kha a thlirpiak. Ezra nih a miphun kong a chim. A miphun kong a chim tikah a hmaisa bik ah Haman a pupa thahnak khua khangtu pa kha an thahnak ding pakah cun an tar an thah ko. Judah mi vialte luatnak an pek lawng a si lo. Mordecai zong cu zei khoi kan an chia Haman an a um tawn a inn ṭha bik ah a luahter. Second person siangpahrang changtu second person Mordecai zong a a cang. Israel mi kha an kong na rel ko kha an luat tuk ah khan mi tiang dok ah an va an va thah hna cu. An zalon tuk ah khan. Ka chim duhmi zeidah a si? Esther nih Pathian nawlngeihnak, toidornak thinlung nunnak a neihnak nih amah chungkhar lawng si lo miphun vialte caah luatnak a petu a si. Cun cuka zawn ah nawl varsity kong kha tlawmpal mun ten ta duak ka duh. Varsity va varsity timi cu Ahasuerus a si a nupi dawh taktak a si. Esther a luh khawhnak zong kha Esther kha varsity hmun ah a lutmi a si. Varsity hi aa dawh taktak. Aa dawh taktak i siangpahrang pa nih hin a ram vialte puai a tuahpi an puai zong hi a hlunghlai tuk a nuam tuk i siangpahrang nih puai an tuahmi a zoh tikah aa lunghmui tuk i aa lunghmui tuk i hi bantuk puai tuah hi zeitluk in aa dawh ka ram mi hna an i nuam tuk tikah a zoh lengmang tikah a lung a tho tuk in aa hung tuakmi cu ka khan nan rel ahcun zu zu a dinnak nih zu lung a nei pah cang i timi o cu ahcun bia a chimmi cu siangpahrang nu varsity kha va chim law Aa dawhnak kha rak langhter so hung chuak seh tiah order a chuah. Hi tiah porhlawk a duh ve. Ka nupi hung chuah chitchet mipi hna an i nuam lai timi kha Ahasuerus nih hi a rak duh. Asinain Vasiti a chuak lo. Mah ka zawn te ahcun Vasiti hi zei ruang a chuak hnga lo timi hi ruah phu ka ti. Siangpahrang sinak chungin siangpahrang sinak chung chuah ka si lai ti zong a thei ko. Siangpahrang nawl ngei lo cu tha bak a si ti zong a thei ko. A chuak lo. Hi a chuah lonak a ruang a um lai tiah ka ruah. A siangpahrang pa Ahasuerus cung zong a lung a ṭha lo zong a si kho. Zeidah mah ti cu a ka ti lengmang ti zong a thinlung zong um kho men si. Siangpahrang nu pe ka si ve ko cu zeicahdah mah ka ca ka ti ti zong um kho men si. A chuah lo tikah va siangpahrang Ahasuerus a thin a hung lawng si lo ruahnak an pek tikah siangpahrang sinak chung in an chuah. Cuka zawn ah van tenh ka duhmi cu Vasiti kha amah sinak i tuak ahcun siangpahrang sinah a chuah lo kha a hmaan tiah mah lei kap cun ruah khawhmi thil tampi um kho men. Sinain a rak chuah le nawl ngeihnak a neih lo tikah amah zong siangpahrang sinak i din a si pinah a miphun a sal a ram vialte a miphun vialte amah sahlawh vialte chungkhar vialte zong siangpahrang chungkhar sinak le lawmnak covo vialte a sung dih. Voi khat te a elnak ruangah Varsity nih khan ka chim duhmi varsity nih khan kha vialte lungtlin lonak a nei pah bu zong ah siangpahrang nawl te ka khat te ra ngai selaw siangpahrang zong phua a tawn lai lo pinah a chungkhar vialte zong kha luatnak an hmu ko hnga ti kha ka chim duhmi si varsity ko Le cu ca cu nihin ah thazaang vun pek le vun chap chih ka duhmi cu na innchungkhar ah nupi na sinak cungah va na sinak cungah na vapa nih na nupi nih aan timi thil ah na lungtlin lonak tampi a um lai i nangmah lei kap i nautatnak hnga ding caah na ruahmi thil tampi a um ko lai caan zongah Pathian nawl ngaihnak kha na ruat peng lai i innchungkhar ah zeitluk in dah Pathian thluachuah a rat ding a biapi timi kha hngal bu tein zumhnak he nawl ngeihnak he a bia tlamtlingter naa zuam ahcun nan innchungkhar lila nangmah thawng in keimah thawng in Pathian nih thluachuah pek lai. Nan pa zong nih na nunnak zoh bakin nan nu zong nih na nunnak zoh bakin voikhat te naa porhlawtnak rungah na duh lo rungah chan chung sunghnak cun voikhat te ṭihnak nei lo na teinak nih chan chung thluachuah hmuhnak ah chuahpi kho tu si timi kha nihin ah hin thazaang pek le sawm kan duhmi hna a si. Le cucaah cun nihin ah nu le vialte hna kan nu le vialte hna nihin ah nu le hna cu mi vialte nu kan si tiah kan ti bantukin innchungkhar kip ah fale hna caah vale hna caah Pathian bochan bu tein a bia nawl na ngeihnak hi Pathian na zumhnak kha nawl ngeihnak i langhter law nawl ngeitu si lo nawl ngaitu si kha i zuam peng law Khrihfabu chung zongah nawl ngeitu si hi zuam lo nawl ngaitu si hi zuam law nangmah nun tu a tluang lai innchungkhar tu thluachuah an hmuh lai kha vialte kha Bawipa nih a kan duhpiakmi a si. Raithawinak thil ṭha tuahnak nakin nawlngeihnak cu a ṭha deuh ee tiah Pathian bia zong nih a kan cawnpiak. A theitu kan zate ca Bawipa nih thluachuah kan pepiak ko seh. Kan i lam tuk hringhran. Bawipa nih sunparnak vialte co dih ko seh. Fapa zong Bawipa nih hmang chin ko seh. Nihin caan ah hika hmun ah hin a hleice in kan fale praise and worship nan cungah lawmhnak tampi ka nei. Media lei zong nan cungah lawmhnak tampi ka nei. Online in a rak pummi vialte nan dihlak Bawipa thluachuahnak in pe ko hna seh. Nihin Pathian bia kan theihmi nih hin kan chungkhar ah nun thlennak tampi a kan pek lai ti zumhnak ka nei caah nan dihlak cungah Bawipa thluachuah pe ko hna seh ti kha van chim ṭhan ka duh. Kan fale nih hla fungkhat a kan hruai lai i thawngṭha chimtu Reverend Pa Hrang thluachuah peknak kan chan kan khar te hna lai. Kan himnak lung Jesuh a si, thlichia a hran ah kan dornak. Harnak zeikom in kan kham rih, thlichia a hran ah kan dornak. More theimi caah Jesuh kan lungpi, retheimi ca lungpi a si. More theimi caah Jesuh kan lungpi, thlichia a hran ah kan dornak. Chun a nai ding zan a dornak, thlichia a hran ah kan dornak. Ṭihnung ral nih kan do hmanhseh, thlichia a hran ah kan dornak. More theimi caah Jesuh kan lungpi, retheimi ca lungpi a si. More theimi caah Jesuh kan lungpi, thlichia a hran ah kan dornak. Tikah kan dornak kha Jesuh a si. Himnak hmun in kan zam lai lo, thlichia a hran ah kan dornak. More theimi caah Jesuh kan lungpi, retheimi ca lungpi a si. More theimi caah Jesuh kan lungpi, thlichia a hran ah kan dornak. Maw kan lungpi himnak fekpi, thlichia a hran ah kan dornak. Kan ni nei ah zungzal um tuah, thlichia a hran ah kan dornak. More theimi caah Jesuh kan lungpi, retheimi ca lungpi a si. More theimi caah Jesuh kan lungpi, thlichia a hran ah kan dornak. A kan hringtu kan nu le nan zate cungah siseh, nihin ah Pathian bia thazang a rak la i Pathian thangṭhatnak hmuan ah a rak i teltu, pekchanhnak in Pathian a rak biatu, thangṭhatnak in Pathian a rak biatu nan zate cungah kan Pa kan Pathian a dawtnak Jesuh Khrih vel le zaangfahnak a thiangmi thlarau umpi lam hruainak cu atu in zungzal zungzal te nan cung cio hmun camcin ko seh.